Fatalo fatulo Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua ile nei fo yaso. Ole umane wa Sofia fia ai amatalo na le toe maua se ava malo sipe ole taula. I fale o loa o mai nei peitai. O fa maoni mai su kom sino mtanga lwengo leo le sunga pali i Mona Lisa tia iketi. Il felo inga mua tu stala mala ufa salau ile nei tau sanga mal mtanga lwengo leo. Le toe fa atawai o ava malo se sam toe fa sa. El komite o ava malo si ona ngaosi mfa tau tonu le tunu. O sei tu na fa ilo el su kom sina le fa te ia yo mtanga lwenga ma ufa solo na su enga po fe tonu le na sapalai mai ai nei ava malo si. O mta ku pe mta wale afia ile ava malo si. O le ai fa mawina ia tu langa fo yo le tu langa o alcohol ia sa consume. Ia tu langa o le mo lunga le taula strong ia so o mai le o tu langa ava malo si pe o mix alcohol le le pepen and cola mi fa pena ia o le fo ifa mawina ia miso mata po le ata ni pe o le ai fa ngala van malo le tu ia tu langa ava malo si fa asa pe o le rice vodka ma ia te mila le tau fa mautuma ia o nga fia tonu le o lo mo fai misa palai mai ono bento si la fio le na tu ina tu le tawala tu le likapot ia le tau fia le o amanu si le consume le produce po tatu le tau sanga talua ia Aprila tau fia tu mawai il komite o ava malosi le Alcohol Control Board le ngausia mal toe fa au fale mai o so se ava malo si le tu ainga le ia le pumboka o le rover maisi ina ua maua so engal komiti le tele o vaila au ea fiail so fua malo lo ino tangata pei o fianga o le mafau mai le aini pepa po label o fa mtalanga po le atonu pasene o le ava malo si ai po a fo i vaila au ese o lo tu i tonu o nei ava malo si sa no pali ele mafai ona lilo mana tia le na mea ai o ave nei fa mua mtanga lwenga ia ila to o ngafa ma le sueina o le namta upu o le solusul fa o mati o le tausanga nei le asa muli o le fiongol te mai tai fa masino fa msinonga mawalunga Justice Tuala Warren ili fatal noanga ma le tio polinisia na ia sa no ai le fa ngofie lana fa ai unga o ye nei pe o le fa se e tu le New Zealand o tu ina tu lana fa mawenga mai fa msinonga ai malanga i New Zealand fa tasia malona ainga o ilonga fo ile saol nei tamali ile fa msinonga mawalunga Samoa ai o tangata lautele ma fa ai e tuai ia te ia le fa ilonga tawaloa o lana au nanga ilonga mai le universite o Waikato o tupena tu ina tu le malo ile Samoa Victim Support Group le ana manuia ile na prokalamelo na lua wala to ngarenga fa tino yono o le bloketi o le Eliminating Violence Against Women and Girls po le tafia seo sa wanga iti nam tamaitai o ngarenga fa tino na lua lea na amata maya apelila ya te se malu o lua na tulimata ia li ia to finga i tonu nu na fili mai au fiai mata tu fale lili sale apanga la lo maunga fusi sa fata fale atiu vai pu amamao o le so tanga mga renga fa tinal to manga i nu ne ye fitu na tutusi ai ni ta ia la fa pitola va mola to nu wa mai ai nei na nga renga ata ita yo nu o le tusi ta ia la e mulmul ta ia le tausinga o le file mui ainga mafio anga ele ngata o le ta ia la ai uta pena fo i mala to folfolanga fa mawina e nga lulu e matau si ai le ta ia la o le isi vai ngole nata ia la ya fi ai la papa o tusi ai folfolanga fa la wilo ma fa tu ita fa la o na fio anga mai o toi ilo ai fo ia la to tula fono fai e mulmul ta ia la vala to tusi ta ia la pe ta ia le ngata ina fa nga ai ta ia li i mai nu o ilo ai fo ia le to manga po le Samoa Victim Support Group le taua o le awa o ina o tupulanga tama ma ve ai o nisi ave fe au i le taua o whaia nei o le ave seo sa wanga wha sanga i tamai tai o le whai ungol nei tau mo whainga e au fiai tama onga mai kolisi e ono i le tunu le kolisi o le Sofitu Don Bosco i Alafua kolisi o Sanele kolisi o Malua Fou
Kolesio Wesiliana, male kolesio tu sivi, ili faio alato wata e faali ai fe au taua, o momolia tuaile tau fia neiloa o sa wanga i tamaitai. O na ata wata apea ilunga sota inga televavave mol fa awa waipea o fa ala wiloa. Male kolesio le asofitu, ia fai atu i se pei ona e mana o e fai mai e isi iat oe, o fa taua ile tau fia o le fitawa inga o tangata, male fa ailonga tangata. Don Bosco ia la fua, o le toe wha ola o le anganu, wha aloalo e awa ese ai sa wanga wha sanga i tamaitai, wha tau ia lii i o lato wha aloalo i tamaitai. Kolisio sa nele, awa ese ai tuu i le atua na te fo ia, o whasaua inga ma le soi fua le lei o le mawhau fau. O le kolisio maalua fau, e tamawhai o na tuli ese sa wanga ma oe, po le tautala, ai le olo nofonofo e le pisa o na te fefe. Kolisio wesele, e tātou te tutu whaatasi i lau sosoani atu isi po le whaamalo si au ia wō. O le kolisio tua sivi, o le puli, po le tau whaamata ue le aiso na wanoa i tonu, o le kolisio tua sivi. Ngā ruenga whai whaatasi al tō manga male tunuu, le tau fio sa wanga whaasanga i tamaitai. Nisi o tala toi unei mātai au ta alol sempini o lakapita i tō fitu whaalvao malo le manu Samoa. Wa tofa iai le au le o fola mai nei le fionga amulianga tele Brian Lima o le ifaya onga o le teito fitu. E so o ata longo le vai Hamilton i le astona nei, lua tasi le lua, ma le vai sini le vai so fo lufu fitu i le lua sfuluiva. O le au le o tofia e au fiaiva a fau ese a pelu maliko, va vasa a fasua, me lani matavao, Paul Eti Slater, Motu Opetaya, Owen Niwe, Paul Scanlon, Steve Onosai, Waina Sione, Levi Milford, Tau Nuu Niu Levaea, Fa'afo I Falaniko, Matuna Tuitama. Sauna ile fionga mulenga tele le tatou fa'atalanoaga le malaiva alele le aso na tu'u ai Samoa, fa'afitai le langolango le tunu'u ma le malo e le ngata o Samoa nei, ai o tatou tangata nu'u ia tunu'u e mamau. O le tapenaga le au, sa ofia ia na ta'aloga e lua i le fa'ai'uga o le vaeaso tolua i New Zealand. Le sunga i rai la sanga ma se tala mai le fono, a le palemene i le nei vaiaso. E silia ma le 5 tunu o mālatou taisai o le a wail fon tanga malo le tau pulenga. Lea e tali malo ai sa mo le tau sang fō lua o lua wha. Peta e wa tau sanga le whai pule le tu malo a le pata tupa ilunga. Le a fionga fua apa sulu i malo am tanga penaia. Le whai ngā malo pe le ualanga tau o na whai ani leo skula ti po security. E matai tu le saonga le mu o tangata tau o lua po taita e le ngato Samoa. Ai mo atunu nei o le a wai mai i le fontanga. Na fua on tau sanga le fai pule ono le whaafitau li lea na tūla i mai lwea so mamai. I le taisa o se tasio vai ngā wha upwhai. Maa ngi ngai lunga o penga te whailangi maa la whasalau. Sau no le fionga i a fuawa. O lona po lenga nei a awe atu nei whaamtalanga i taita e o isi atu nuu. Ma tau lea ngai nai le ngō Samoa. E pe e tau anga i se whaamtalanga o na o lea tātu tā penga. O le tausanga fōu e tarimalo i Samoa. Tai o lalangi e meise le vaenga lea le Commonwealth. Ia fa pe watu I fa fol tala le. Ia te loa e me ia ma e o se tūlanga popole. E fa fea na fa maunia ia mai se le security po le saunga le mu o tai o isi atunu pe o mai Samoa pe fa pe o ai tai o Samoa. Ia ele un fai ona saunga le mu I tūlanga ia. Aina sau no le fong fetala il mauta le sunga ia papa li o olo I pola ta eo maspau. O le atu le mtanga lwengo leo. E toa silsila ia I mole anga I luma. Mo pui nga lau teli. Lau Samoa Entertainment TV, mana tamual ne yasus fa puponga, a tai au le alo fo le tua, ai fa soifuaya.